maa sünni palju sulle. Lugupeetud pilve! No, ei ole nii kõik. Tehke ka majandust ajada, siis no nii kui ikka. Ega neid vaatamise siia valtu ei ole. Võtke punid maha ja kallake siis kenasti välja. Kui sa näid end vastu? Ei, mul on siin üks natuke, kes nii kanget jooki ei taha, siin on... Ei, see on sulle! See on mulle! Jaa. Uuesti elud. Viis on veel. Nii kaua oleks siis paslik midagi rääkida. Täna ma suur jutumehi tahaks olla sellepärast, et ma näed isegi, ma olin pool tundi lausa hiljaks ja siis lugupeetud lips oli oma kaela mõõtmed pannud mitu korda jämemaks kui öeldi. Aga sellegi poolest on hea meel, et see traditsioon, ütleme, loodaks, et see jääb, et see viie aasta tagune asi sai nüüd uuesti ette võetud ja et ikkagi meil see raudvara on olemas, kellega me eelnekord mängisime. Saina lehepäed ka, milline noorte ansambel ja kes on meile juurde tulnud. Millistest on meil siis täna puudu? Kaja Vamps on puudu. Meos on puudu. Nii, Ansmanni Aigar mängis meil ka passi seda aega, kui ma sõjaväes olin. Nii, see on meil istmide rea peal. Mehi, kellel väga suurt tavakogemust ei ole, neid ei paista täna suurt olevat. Kui me räägime kavaleridest, siis üks mees on meil jah juba... ütleme, laulab inglikooris, ütleme niimoodi. Ja ega me ei ole kokku saanud pikka aega. Täna me Urmoga lausime, tuli välja niimoodi, et meeles küll on, et päris käest ära ei ole veel. Aastat on selle pillimängu algusest. Ja ega midagi. Ma arvan, et pikk jutt ei ole suuremas jutt. Kui ma siin veel pool tundi kõneda, siis on niimoodi, et rahvas peab pool tundi veel saalis ootama. No, meis sa oled juba teise. Kõige vanema pillimehega, kes meil siin on. Tema oli kõige esimest orkestrist pärit. Nimet orkestrist. Nimet. Kinumissi saale. Kalle Kinumiss. Telefonite lukaale vannalt, et kaua ajal. Nii. Laaja, ma vahal. Pind püsti ja. Näed pilli ja. Nii, aga võib-olla Jarek, sul aga midagi rääkida meie. Jah, südamelt ära, kõik. Aitäh, jah. Siis Henn ütles, et ole hea mees, tule siis ka meie seltsi, et tule kelle 8 siia. Ma siis ütlesin, et mind on siia kutsutud ja ma ära ei lähe. Aga nii juhul see asja ei ole. Tegelikult oli jah selline asi, et selvis mingi jõuluprojekt, kui kavaleri riad jäid hõredaks mingil põhjusel. Ja mina pidin siis täitel üli olema. See oli lühike periood, aga see oli väga hea periood minu jaoks. Ja lõbus oli. Aga rääkides nüüd sellest 35 aastast, mis on siis siin majas muusika tehtud, vaeva nähtud, koos käidud, mis on nii kõige põhilisem ja nagu ma aru saan, siis piisavalt hea seltskonnaga. Ma kahjuks ei ole nii vana, aga ma loodan, et... Kuda? Ma ei ole nii vana! Õnneks! Ja... See valus ei ole muidugi tähtis, aga see, et just nii kaua on käinud see seltskond siin koos, nii rohkem kui vähem, see on tegelikult hea kuulda. Kui ma esialgu mõtlesin, et noh, 5 või 6, noh, ise mõtlesin, et vist peaks 6 olema. Aga kui ma lugesin kokku, siis mina sain 9 erinevat koosseisu, mis nime all siin on väljas oldud. Minu arust on tubli, et inimesed leiavad seda head ja vaba aega. Lihtsalt käivad koos, leiavad selle võimaluse, sest hetkel on just see võimalus tähtsam kui see aeg ja raha.
selle asja juures . ja siis ma arvangi , et ärge oodake seda 5 aastat , vaid leidke vähemalt kord aastas siia majja tee . ära laulgu . ja siis tuleb siia mõni inimene koos teiega rohkem , kes saab võib-olla siia majja tee jalge alla ja külastab seda maja 2 korda aastas . sest see on selle maja püsima jäämise juures tegelikult väga suur samm . meil on nii palju mänge , et kui me siis iga kuu korra ühe peo teeme , aga meil on üksteise alla siis niimoodi teha . ja Margit oli Miki . no kus sa Kalju olid ? selle juurde ikka hiljasse ei saa jääda . Kalju pani pille üles , ärge nüüd pahandage Kalju . terve õhtu on meil aega , aga see on seal , see ei ole ma siis aruanne ka selleks . ja ei , ta oli niimoodi , kui kultuuriosakonnast . olgi palgapäevas . saadeti inspektor siia , siis pidi olema samal õhtul kõik kirjas , kes esineb , mis lood on . no jumal , praegu teil seda kedagi aastas korra teed autoriõigusele ainult oma repertuaari aru . mul oli juba , ka seal kultuuriosakonnas . tihtipeale päästis pudelikene 2 olema , kus pakutas . olime siis suured või väikesed , mina seda ei tea , aga siis , kui sa olid sõjaväel . ja noorustega võib-olla juba 2-74 ilmselt . Tegelikult Väino meil õpetaja ja kitarrid ja trummi ja kõik oli olemas ja pidusid tehti . ja lausa pidusid . ja pärast siis . siis said kõik käe siis . paralleelselt mängisid . no siis tuleb täiendused . tegelikult jah . seda asja pead , peenem partuur ma laulan . peenem partuur . sellepärast nüüd tuli välja selline asi ka , et meil Ismitel oli kõrvas laulnud Laine . ja Laine laulis mingi päris lühikest aega , aga laulis . leebidega mõlemad . isegi mina mäletan , et ta laulis . üleval lava peal . aga tol Koroosi 25 oli kindlasti . ja. Linnaga mängisime , tähendas siis Edine Kert sündiga . näed , veelgi oli väike saavutus . see on imeasi . saali , et saada mänguluba . Thank you.
Siis suurtõrne tunnis
Sabai siru kulit.
aga suur-suur aplaus! Thank you.
Tohtu,